Por Dios. Aquí hay algo en este punto. Esto la Spirit Box, vamos. Mira que... Está parado, pero está parado, Diego. Sí, lo he parado. Ah, vale, lo has parado tú, vale. Qué cosa más rara. Estamos justamente en la zona del punto energético. Mira. Y está fijo, ¿no? Sonido de... Tengo todos los vellos de punta. Parece como un camión pitando. Sí, como una bocina. O de un autobús. Uf. O los frenos. ¿Qué parece eso? ¿No? Quería decir Madre los vellos, mía, sí. mira. Yo no sé si la cámara me verá los vellos, pero vamos. ¿Queréis decirnos algo con esto? Si nos estáis escuchando, podéis parar. Hay un punto negativo en esta cuesta de las Doblas. Es justamente en la zona donde nosotros nos encontramos. Más fuerte, mira. Vamos, es la misma Spirit Box que viste y calza y que utilizamos, ¿eh? Ya que llevamos años con la Spirit Box, ¿eh? Oh, sí. Le voy a buscar. ¿Hay alguien que nos esté escuchando? ¿Hay alguien aquí que nos esté escuchando? Sí. Sí. ¿Siguen estando ustedes aquí después de los trágicos accidentes? ¿Vuestras almas no descansan en paz? No lo entendí. Ni yo. ¿Me puedes decir tu nombre? ¿Sabéis la causa de los accidentes en esta cuesta? ¿Es cierto que el diablo está en esta zona? Es una pregunta que yo hago referente a lo que nos respondieron hace muchos años. No es que pensemos que el diablo esté aquí. Diego. Hola. ¿Quién eres? ¿Me puedes decir tu nombre? Voy a intentar hablar. Lo que fue era una pena porque se dirigían al Rocío. ¿Tú qué? ¿Tú qué?
¿Tú qué es? Guati, como han tocado. El guardarraíz, ¿no? El guardarraíz. Os lo he dicho ya a ustedes, que eso no, a nosotros nos han respondido aquí hace años con golpe del guardarraíz, ¿eh? Es que cuando yo digo algo es que no me lo estoy sacando de... La hemos escuchado, ¿no? Yo lo he Sí, se escuchado, escucha claro. Aire no corre, no hay nada que No, es un dé golpe, ahí. es un golpe. Es un golpe. Y ha sido un vale. golpe claro, ¿no? No, ¿nos estáis viendo entonces, no? Sí. Sí. ¿Queréis que os encienda la vela blanca que os traigo? ¿Me podéis decir otra vez el nombre que habéis dicho? Yo he escuchado alto. O stop. ¿Han fallecido niños en esta cuesta de las Doblas? Podéis hablar, nosotros os podemos escuchar. ¿Está por aquí la chica de la curva? ¿Es cierto que se aparece los días de lluvia? ¿Os podemos ayudar en algo? Sí. Sí. ¿En qué os podemos ayudar? Es increíble. ¿Queréis que de vez en cuando os encendamos velas aquí? ¿Queréis que recemos por ustedes? Yo mañana tengo que ir a la iglesia del Santo Ángel. ¿Queréis que os encienda velas allí y rece por ustedes? No. ¿Queréis que le encienda una vela a la Virgen del Rocío en vuestro nombre? ¿Habéis perdido la fe? ¿Habéis perdido la fe muchos de ustedes? Repito por última vez. ¿Queréis que os encienda la vela blanca que traigo? Si no me respondéis nada, os la encenderé. Doy por hecho que os encenderé la vela.
Qué curioso el día que la escribo aquí. Y dijo, diablo, débil, demonio, todo seguido y perfectamente, ¿eh? Bueno, pues esperaba menos. Hemos obtenido desde el lamento de la niña, el golpe que han dado en el raíl, en el guardarraíl, y sobre todo la respuesta. Y cuando yo he dicho que si querían que mañana les encendiera una vela y rezara por ellos en la iglesia del Santo Ángel, han respondido rotundamente no. Ahora va a pasar un coche, de los pocos que pasan a esta hora. Hay mucha gente que a esta hora de la noche modera más la velocidad que de día, como hemos estado aquí grabando. Y nos vamos a dirigir justamente a dos zonas concretas, la del camión y la del autocar, porque el camión fue en plena curva, cayó por aquel terraplén, y los autocares fueron aquí. Ahí daban el choque, como nos explicaba un señor de aquí del pueblo, que se lo contaba su abuelo, cómo el autobús caía directamente y se precipitaba los dos autobuses. La chica de la curva, aunque no sea una leyenda, porque hay muchas curvas que sí hay leyendas de aquí, ¿no? Aquí es cierto que desaparecieron. Y ya si no es esta chica que se mató aquí trágicamente con sus dos amigos, que iban también para Huelva, podemos pensar que esa chica de la curva también puede ser una de tantísimas personas que perecieron aquí. Entre ellos murieron 26 mujeres. Y quiero hacer referencia, y ya termino, a algo que vivimos aquí que fue muy importante. Un familiar mío, mi hermana y el que era su pareja en aquel tiempo, pudieron observar cuesta arriba, estaban con el coche, cómo pasaban sombras blancas, y una de ellas se asomó al cristal trasero y los miró. Ellos lógicamente no vieron cara ni nada, eran blancos, eran unas luces blancas como si fueran una especie de sábanas iluminadas, ¿no? Y eso lo vivieron ellos ahí, y la experiencia a uno de ellos le sirvió para no venir más, y a mi hermana le sirvió para decir que no venía más a la Cuesta de las Doblas. La verdad que hemos vivido muchas cosas. El que se lo quiera creer se lo crea, el que no se lo crea. Nosotros contamos siempre la verdad y lo que vivimos. Y todo lo que decimos es cierto, excepto que nos hayan engañado con algún tipo de historia. Aquí desde luego en la Cuesta de las Doblas, igual que en la casa de Carmela, casi sería imposible que nos engañaran, porque somos pioneros y sabemos toda la historia, hemos entrevistado a testigos, etcétera, etcétera. Dicho esto, nos adentramos en ese lugar misterioso que ninguna cámara ha entrado, ni ningún investigador ha entrado, para averiguar qué es lo que encierra esa zona baja de esta Cuesta de las Doblas. Buscadores de Almas, una vez más, ha llegado a ese sitio. Y hoy se lo vamos a mostrar en vivo y en directo. Programa ofrecido por Asesoría Jurídica Juan Caso Moreno.